Good morning. Voi in ti ta ve ko hna usih. Good morning. An thawh ṭhan hna ma? Bawipa ṭha tuk hringhran zanmui ah dinhnak hnangam lungdai te i hngilhnak thluachuah kan pek zingceu dawh ah dam tein phak khawh ṭhannak thluachuah kan pek i tuzing ah tunai te bak zong han thawng kan vun theih i thawng chia tete ti Khrihfabu dang ah hin thi lo tongmi zong khan um ti kha kan vun theih i thihnak nunnak zong hi nifatin kan nunnak ah hin ton khawh mi an sinak chungah nunnak tu kan tong hna i nungdam tein kan i tong kho hna. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Nihin zong ah cawnnak kan vun pe ṭhan hna lai i mitkuh thaw tein ka it lo i ka celh pah lo i ka re thei pah ko i timi nan bia te hi a ṭha tuk i ti te hin hi zei bantuk holh hmenh hi aa thei khi thla tla tuk tu cu a vun ṭha ṭhan cang. Ka lawm. Khrihfabu nih thla nan rak cam, khua nan rak khan i August thla ni sarih kum thong hnih le kum 24 kan i tinh ning tein ni riat in ni kua in Bawipa nih lam a kan hruai. Bawipa kan caah a ṭha tuk hringhran. Tukforhnak, harsatnak phunzakip chungin a kan khamh. Him te lunglawm tein nihin zongah kan i tong ṭhan hna i Zahan i ka chim bantukin kan nunnak chunglei taktak i fiang bik i a kan cawnpiaktu cu cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau kha a si. Biaknak lei remh ṭhannak ah Bawipa Pathian nih a rak hmanmi German pa Martin Luther timi nih hin zahan i kan chim lengmangmi nawlbia kha a rak hrilhfiah. A rak hrilhfiah i cu ka rel tikah a rak hramthawknak bik hrimhrim hen pei hitihin a rak fian tuk hi timi te khi ka rak i lak ve i pakhatnak i nawlbia pahra a rak hrilhfiahmi ah hin Pathian kha nawlbia pakhatnak cu zeidah a si kha kan vun zoh ṭhan hna lai. A thawng na vun kan vei piak ṭhan kho hnga ma nizan i kan cawnmi kha hleihnihnak hmai hleihnihnak zawn khan si seh maw? Cucu nawlbia ko cu kan cawn hnga ti zong in nan khuaruah a har men lai. Asinain kan chim kha siseh, khika zawn te khi vun zoh ṭhan hna u si law. Hihi nawlbia kan ti tikah khin minung nih Bawipa nawl zulh, Bawipa nawl ngaih kan timi khi zei khi dah si, zei set khi dah si tiah nihin ni ah lung awṭawmi kan um peng rihmi kha phunphun kan ban, kan tuah, kan ruat, kan i hal hna i a fawimi tete kan chungah um komi thadam te kalpi awk a simi khi kan tlolh tik hin Khrihfa kan tha ba tuk. Mi cheukhat nih Khrihfa si cu a har tuk ee kan ti, Khrihfa si hmanh kan huam ti lo. Kan fale nih Khrihfa si a har tuk ee an ti, biakinn hmanh an phan zuam ti lo. Khi bantukin fiang lo fiang lo i nun kan nunnak chungah khan bawmchantu si lai timi ruahchannak he hi kong hi kan vun chimmi kha si. Pakhatnak ah Pathian dang nan bia lai lo timi khi keimah lawnglawng Pathian ka si, Pathian dang nan bia lai lo timi biak timi cu ti Bawipa Pathian cu zeidang vialte nakin kan ṭih lai, kan dawt lai, kan bochan lai tinak hi si ti. Zeidang vialte nakin kan ṭih lai, zeidang vialte nakin kan dawt lai, zeidang vialte nakin kan bochan lai ti kha si. Kha ṭihnak kong te khi vun i ruah ta hna hmenh usih. Ṭihnak kong nifatin kan nunnak ah zeidah kan ṭih bik? Zeidah kan ṭih bik? Ka ngakchiat lio in ka sining te khi ka cuan ṭhan i ka ruah ṭhan tikah hin ṭih awk a si lomi chung i kan rak nun i kan rak ṭih i nun re a rak theih tukmi kha tam tuk hi ka vun hmuh ṭhan. Kan nu le kan pa nih an ṭihmi dang phundang a um ve lai cu ti khakha cu kan chimpiak khawhmi hna kha a si lo. Asinain ngakchia kan si lio ah zeidah kan ṭih? Ngakchia kan rak si lio te ah hin zeidah kan rak ṭih bik kha vun ruat cio hna hmanh usih. Mithla kan rak ṭih cu mu. Mithla kan rak ṭih ning kha. Zei ruang dah mithla cu kan ṭih? Thih pei kan rak ton tuk kha. Thih pei kan rak ton tuk kha. Khi kha ti thih ton tuk kha si ko. Halmi ngakchia cu ngakchia nih hin kan cawn khawh biknak cu biahal le bialehnak ti khan aa thawk cu mu. Zei ruangah ti cun ngakchia ngakchia lungthin te hi a lawng tuk. Atu i pakan kan ṭawlnak phawh te he tahchunh a si ahcun makhi phawh bantuk te zong khi a si. Ani cu ti a kan chiah cun zei paoh khi a va dawp dih ko lai. Atu i ca kan ṭialnak catlap he tahchunh a si ahcun catlap bantuk te zong khi a si. Ṭialmi paoh kha ṭial dih ko lai. Kha bantuk te khan a rak ṭhangmi kan si tikah hi zeidah si kha zeidah si tiah a hal tukmi ngakchia te kha ngakchia sining a si. Ngakchia nih hin pakhatnak bik i an cawnnak cu nawl cawnnak in si ti si. Children learn by imitation tiah an kan cawnpiak. Ngakchia nih hin nawl cawn in an i thawk ee ti si. Makha kha khoika dah nawl an cawn bik ti cu chungkhar kha si cang. Hmuhmi vialte khan si cang. I ngakchia nih hin a hmasa bik zeidah a si ti an hngalh khawhmi khi color khi si an ti. Ngakchia nih mu an recognize hmasa bikmi mu khiti an hmuh khawh bikmi khi color hi si ti si. Tikah nan hmuh ko hna lai ngakchia zohkhenhnak i a ṭuanmi hoi hna kan um a si ahcun ngakchia khin color tete kha a tam taktak le khi color te ah khin ngakchia nih khin an lung a lak bik hna timi te khan an rak kan thawkpi. Mah tikah ngakchia kan si lio in kha bantukin aa dawp dih khawh lio, aa ṭial dih khawh lio i kan lungthin hi tia te a si lio i halmi paoh cu si lo cu kha si lo cu khi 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 timi vialte nih khan lungthin no te kha a rak hrawh tuk. Ṭih lo awk vialte kha kan rak ṭih dih i ṭihnak chungah khan kan rak nung hna. Pakhat ngakchia no te kan si lio ah kan hung ṭhang hna i innchungkhar ah khua kan sa i kan lungte a hung fim pai. Hodah kan ṭih tuk kha? Kan nu le kan pa kan ṭih tuk hna. Nu le pa hi ṭih awk an rak si lo cu. Nu le pa cu dawt tuk awk an rak simi kha nu le pa kha kan rak ṭih tuk hna cu. Zei ruangah hringtu nu le pa nih khan pei fale kha ṭih tuk awk khan bia kha an rak leh cu. An re a thei an tha ba nifatin an ṭuan an kawl eidin awk zongah khan lungrethei in an rak um caah khan a si lai tampi khakha fale nih nihin ni ah theihthiam piak ding kha lungfim cangmi nih cun kan si. Nu le pa sual phawt i chim lei si loin khan nun cawnnak lei ah nihin nu le pa a simi hna kan ca i cawn awk kha vun chim duhmi kha si. Nu le pa kha kan rak ṭih tuk hna. Zei bantuk ṭihnak chungah dah kan nun timi ah khan nangmah na nunnak na tonmi te kha rak um ve ko lai i ka nunnak i ka tonmi te kha rak um ve ko lai. Zeitluk in dah kha chungah khan kan lungthin a rak rawh, kan ruahnak a rak rawh, kan hmuhning a rak rawh. Khakha a rawh hnu khan cun vawlei kan hmuh ning kan kalpi ning vialte kha a rak rawk dih cang. A rak kalpi chih dih. Cucaah ṭih awk a si lomi kan rak ṭihmi ah hin zeitluk in dah rawhnak um timi kha kha ṭih awk innchungkhar ah nu le pa ṭih in kan rak ṭhang hna. Cun sianginn kan phan hodah kan rak ṭih tuk rih hoi. Kan sia siam a ti kan rak ṭih tuk hoi hna cu. Atu hin zoh hmanh hna u, ram ṭhangcho, ram ṭha, ram fim kan phak tikah sia siam ah te ṭih awk an si lo ning khi. Zeidah kan bawmhchanh khawh hna hnga ti bak khan an um ko. Cawnnak ah hin zeitluk in dah an i lawmh lai ti khan an um cang ko cu. Kan fale an cawn tik hin cawnnak timi hi zeitluk in dah an i lawmh lai. Kannih cu kan sia siam ah te kan rak ṭih tuk hna tikah khan kha a hramthawk ah mithla te hna kan rak ṭih tuk cu mu kan ruahnak kan lungthin rawk nu le pa kan ṭih tuk hna tikah nu le pa sinik an i thlaih ti lo hnu cun inn ah kan ngam ti lo inn ah kan ngam ti lo dum ah kan ngam cang lam ah kan ngam cang mi inn ah kan ngam cang bisikut ruang zuk te hna kha kan rak i nuam cang kan pi le tikor te hna kha kan rak zui ka pi le ka pu tikor hi kan rak zui kan rak i teng kan unau rual mah cun kan nu nih rak kan ṭhuat chap rih Kuak tikor zukmi khi maw? Khati khan kan rak ṭhang hna. Eh, ka fate hi a rit hi ta zaang fak tin ti zong um hlah. Ṭhuat chap bak si ko, rit chin chap i ṭhuat chim chap a fak ko ning. Kha bantuk kan ṭhang. Sianginn kan phan. Ṭihnak khan kan rak phang, kan rak ṭhang ṭhan hna. Tikah khan inn lei nih le nan sung ah cun kan in ṭhuat hna lai ti si cang. Sayate nih le nan sung ah cun in ṭhuat hna lai ti si cang. Kha te khan zeidah kan ṭih? Sungh kha kan ṭih tuk cang. Sungh kha kan ṭih tuk ruangah nihin ah tang khat aa ngolmi zong kan um i tang hnih ka hin siang kan kai ṭi hna cu ti ka hin siang kai ṭi hawi tete kan vun i hmu ṭhan hna i oh Bawipa ṭhat ning hi ti ka ngaih zong khi a chia. Kan hei nun rih mi khi Hmanthlak te kan zoh hme khin hawikom baumi an um tuk cu kan kan hawikom tete kha a baumi khi an um tuk. Tang cheu, tang khat, tang hnih tiang kai ṭimi zong kan um lai. Tang thum tiang kai ṭimi zong kan um lai. Tang li tiang kai ṭimi zong kan um hna lai. Tang ah ka ti khan. Sianginn kai ṭi hawi tete ka hin kan i tong hna cu. Ṭihnak chung i kan rak nun tikah khan sianginn khan kan i nuam ti lo. Ṭihnak chung i nun bu cun zeihmanh kha kan cawng thiam ti lo. Tikah ṭih lo kha sungh tu kha kan rak ṭih cang i catang sang deuh a phanmi zong nih khan ṭihnak chung i kan nun tikah thiamnak timi kha si ti loin sunghnak timi ṭihnak he kan ṭhang i fir chom i awn timi kha kan rak i tlaih cang hna. Fir chom awn. Firtu ṭih ti lo khan sunghtu kha kan rak ṭih. Cu tikah ṭih awk a si lomi ṭih i ṭih lo awk tu ṭihnak chungah kan rak nan hna tikah nun cawnnak kha rak um bak ti lo. I tanghra zong cu kan hei ong ko hna hnga. Fir buin kan rak awn hna tikah khan atu i phiatlan kan timi kha zan i kan chimmi kha tang khat in tang hra tiang zong hi kan va awng ko hnga, kan hei kal ko hnga. Kha chung i cawn awk a simi thil vialte kan tlolhmi kha an rak tam tuk. Cu ruangah Bawipa Pathian cu kan ṭih lai i kan dawt lai i kan bochan lai timi kan hram a si lo ahhin cun a dang pakua kha kalpi awk a ṭha lo ee ti. Martin Luther timi hi Bible sianginn kaimi nih cun kan hngalh lai, kan hngalh lai i tlawmpal te a kong ka vun chim ta lai. Anih hi German mipa a si. German mipa a si i Khrihfa innchungkhar ah a ṭhangmi an si ko. Bible a cawngmi si. Bible professor a si. Hebrew a thiam, Greek a thiam, Latin a thiammi si. Mah kha kha lio chan ah khan Bible hi Latin holh lawng in an rak leh. Latin holh lawng an rak hmang i Latin holh hi Pathian nih thlaw a chuahmi si atu hi Latin pawl i an holhmi hi mah hihi Pathian nih thlaw a chuahmi a si. Bible ṭialnak relnak hin mah holh lawng hi kan hmang lai. Hi holh a thiammi lawnglawng nih hin Bible an rel lai timi phung an rak ser. Mah khakha Bible a chimtu zong nih khan Latin holh kha an thiam i an leh ṭhanmi an chim ṭhanmi kha khi a cawng lomi kha an rak si. Amah lio chan ah hin German miphun hmanh ah hin zakhat zatuak ah panga lawng nih hin macu Latin ca cu an rak thiam. Ca hi an rak thiam te literate an si. Bible ca a rel a chimh hna a cawn a zoh lengmang tikah khan nikhat cu a ti a inn hi kan va kan va phan ve a inn hi kan va phan ve i an inn cu an rawk an tharchuah cang hna nak hin hika hmun te ah hin Thiang Thlarau nih fiannak a rak pek i timi te a ṭialnak hmun te khi a hme te khan chia lin kha cu an hei sak chap mah nih khan Thiang Thlarau nih khan fiannak a rak pek fiannak a rak pekmi chung te i atu a hrilhfiahmi lawng te khi an si a hrilhfiahmi hi I a si tikah kha cuti a si ahcun Baibal kan cawnpiakmi hna nan kan cawnpiakmi vialte hi hihi zeidah a si hihi zeidah a si tiah khi question kha biahalnak kha rak tuah. Biahalnak pakhat a tuah pahnih pathum Rome lawnglawng ah khin Khrihfa bupi a uktu a hruaitu atu i Vatican City kan timi Pope umnak khi a rak um i ca a rak kuat hna. Ca a rak kuat hna na ka rak phit ti si cang. A kuat ṭhan hna na ka rak phit. A kuat ṭhan hna na ka rak phit ti si cang. An let ti lo. An thin hung cang. Kha Mahilati nih aa ṭialmi Baibal ca te hi catlap tete khan an rak ṭial i mah kha kha an rak zuar. An rak zuar i mah a caw khomi paoh kha khamhnak an hmu lai timi cawnpiaknak zong a rak um. Khrihfabu chungah Cun thawhlawm nan thlak tikah tam deuh a rin a si ahcun nan thlarau van ah kai lai timi cawnpiaknak te hna rak um. Mah bantuk cawnpiaknak kha i zumh bakin a rak nungmi kha an um. Mah kha thawhlawm kha an khon, an khon, an khon i biaknak lei hruaitu pawl kha an rak rum. I biaknak lei hruaitu kan ti tikah khin kha lio ah khan biaknak timi kha pakhat lawng rak um. Maw biaknak timi khi pakhat lawng rak um rih. Makha kha an rak rum i Bawi Jesuh Khrih a thih a thawh ṭhan in kum 300 hrawng hi he tiah hremnak kha an rak ing. Johan nih kan relmi, Biathlam chung i kan relmi maw cun profet hna nih an rak chimmi Bawi Jesuh Khrih nih a chim chungmi hremnak vialte kha Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan in kum 300 hrawng hin an rak ton. Fak taktak in hremnak an rak tong. Khakha Khrihfabu tuanbia. Nikhat cu Bawipa nih a za cang a ti i Rome ral bawipa pakhat Constantine timi pa hi a rak i thleng. Khrihfa a rak i cang. Kha aa can hnu in khan Khrihfa kha siangpahrang cung ah a rak chia hna. Kha tikah khan hruaitu vialte zong nih khan thuam ṭhaṭha siangpahrang thuam bantuk kha an rak i hruk. Siangpahrang thuam bantuk kha an rak i hruk i siangpahrang nih ruahnak a halmi hna an rak i chuah. Khati khan kum 300 kum 400 hrawng khan kum 1500 an hung phan. Kum thong deng a vun rauh tikah cun biaknak chungah khan tam tuk kha a rak rawk cang. A rak rawk cang i khakha a caan a cu cang a ti khuaruahhar Bawipa Pathian khuakhannak chungah khan Martin Luther timi pa kha a rak chuak. I biahalnak tete a hung um kan tinak kha ziah hiti kan zuarmi kan pekmi sifak lo thlo nifatin pawcawmnak ca hmanh i a lungre theimi hna sin i kan zuarmi le khamhnak a si kan timi hi ya a si ṭung lo. Khamhnak cu ti Rom thawngṭha dal khat caang 16 in caang 17 khamhnak cu zumhnak thawng lawnglawng pei si ko hi timi khan Thiang Thlarau nih a nunnak a fiannak a rak pek. Hi a si ṭung lo ti tikah bia a rak hal hna, bia a rak hal hna, bia a hal hna ti khan an thin a rak hung. Biaknak lei hruaitu kha an thin a rak hun tikah an tlaih, an hren, an khih, a tuanbia hi a sau taktak ve Martin Luther timi pa hi. Nikhat cu biahalnak sawmkuan doh a rak i tim bak hna lo Martin Luther nih hin mu a hruaitu hi doh zong aa tim hna lo biahalnak a rak pekmi hna kha si. Kha tikah aa pumhnak biakinn hi Wittenberg timi khua si i macu i tlangbawi pawl, biaknak lei uktu pawl, ram uk bawi pawl an i pumhnak biakinn khi si. Makha biakinn ah khan biahalnak 95 kha biakinn kutka a rak khenh. A rak khenh i a rak tar. Kha khan a lut a chuakmi cathiam paoh nih khan an rak rel. Ziah hi si tak ṭung, hi si tak ṭung an ti. Aa lakmi an um, a va chimmi an um, a va relmi an um i 1517 November thla ni 30 ah 31 sorry October October 31 ah khan makha kha biahalnak ca kha rak khenh. An lut an chuak ca thiammi nih an rem hi zeidah si an ti an i hal hna an i chim hna i kha ni kha biaknak lei zumhnak lei ah remh ṭhannak ni tiah nihin ni tiang hi kan kalpimi ni kha si. Cu chung i a chuakmi fa kan si dih kan ni vialte hi. Khak khak khan a rak i thawk i Printintit ram ah, Switzerland ram ah, England ram ah ti khan biaknak lei remh ṭhannak timi kha rak chuak. Kha hlan ah khan he tiah Bible a rak hlat i a rak rel i a rak letmi zong kha an rak um ko. A vui khat ah hin minung 300 te hna an rak thah hna. Holh thiang khan an thurhhnawmh hrimhrim tiah. Kha cu ruangah Bible nih hin tuanbia a ngeih i kum 1600 hrawng a rau tiah zahan kan chimmi kha khuaruahhar tuanbia a ngeihnak khuaruahhar Bawipa khuakhannak chung i a rak vennak le nihin ah Lai holh te zong in kan rak rel khawh khuaruahhar tuanbia ngei kan tinak cucu Bible professor, Bible commentator, Bible hrilhfiahtu, Bible cawnpiaktu a si. Cu ni thawk in cun German Bible hi ti khan duhsah duhsah in mu biakam hlun in ti biakam thar tling te khan an hung ngei ve i cathiam zong hi mah hi biaknak lei remh ṭhan hnu hin ca lei zong in ṭhanchonak a rak um nunphung lei zong in ṭhanchonak a rak um. Martin Luther nih zeidah a rak tuah ti si ahcun anih cu atu i night club kan timi pawl khi night club pawl i vei sa hmanh hi a hring dadeng in dara an ei lai ti awk i a ummi hna pawl i an tummi music ah khin thawngṭha bia hi a rak bunh hna ti si. Mah tikah khan kha bantuk kha an hlop tlo tu khan an sai kha chung khan nun kha rak i thleng ko. A thiang hlim a thiang timi thleidannak khi anih nih khin a rak hmang lo. Kha bantuk khan Khrihfabu chungah an rak hmanmi thil si loin khan night club i an music ti bantuk ah khan thawngṭha kha a bunh hna. Kha ti khan zapi hlawp tlo sak kha chung khan nun kha aa thleng i zu ding sa ei a tlu a rilmi hna lo thlo hna thingphor hna cathiam lo timi kha lio i mu saṭil a zuami hna sin khan biatak tein zei kan ti lai ṭhanghphawhnak kha a rak tlung. Cucu kannih vialte kan i thawknak hi a rak si. A hrilhfiah tikah Bawipa Pathian nan ṭih lai, nan dawt lai, nan bochan lai timi kan hrampi lo hin cun atu i kan vun chimmi vialte zeidang siasal i ser lo ti bantuk zeidang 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 kha a si thiam lo ee ti. si thiam hrimhrim lo ti kha si ko. Kha hei ruat hmanh usih law hram a um lomi cu hram a um lomi hram um lomi thingkung khi va cin len law zeiti hmanh nung le lo. Hram um lomi thingkung hmete hmanh khi va si selaw pangpar kung hmete hram um lomi zeiti hmanh in a nung lo i a ṭhang lo. Khi bantuk hin kan hrampi hi Bawipa Pathian ṭih dawt bochan hi a si ti kha nawlbia pahra a hrilhfiah ning cu a si. Cu tikah kan tuahmi thil kip hi kan tuahmi thil kip midang kan dawt hna zong hi Bawipa Pathian kan dawt caah siseh. Midang kan zawnruahmi hna hi Bawipa Pathian kan dawt ruangah siseh. Nihin ah kan rak pekchanhmi zong hi Bawipa Pathian kan dawt ruangah siseh timi kha a hrampi si cang. Cuti kan tuah a si ahcun kan tuahpiak i kan bawmh i timi kha um ti lai lo eh ti. Bawipa Pathian cung lawnglawng ah khan nan i lawm cang lai ti. Na ka dawt i kaan dawt ve ca hi thil ka tuah ko ca lunglawmhnak in na khat lai. Cucaah na tuahmi thil kip hi lunglawmhnak in a chuakmi si lai. Biakinn na thianhmi te hi Bawipa Pathian na dawt ruangah na thianh caah khan na lung aa lawm tuk lai i ahohmanh kha kan thianhpiak hna kan tuahpiak hna na ti ti lai lo. Innchungkhar na fale na zohkhenhmi hna zong kha Bawipa Pathian na dawt ruangah a si caah khan ka fale nanmah ruangah ka re thei ka thaba na ti ti hna lai lo lunglawm te na tuah cang lai. Ka bantukin rian na va ṭuanmi zong kha Bawipa Pathian na dawt na ṭihnak he na thawk a si ahcun ka ṭuanpiak hna ti um ti lai lo in khan zei ka tuahmi thil kha Bawipa caah ka tuah. Paul nih a chim bantukin khan zei nan tuahmi thil kip kha Bawipa min in si dih ko seh, Bawipa caah si dih ko seh timi kha Kolose kan relmi kha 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 ani a hrampi Bible a hrilhfiah ning cu a si. Cucu a dihlak in kan vun rel ti lai lo i kan hrampi a biapitnak kha kan hrampi a biapit tuknak kha a si. Hi zawn te ah hin Kolose kha kan vun kal ta ṭhan hna lai. Kolose cakuat chung dal thumnak kha kan vun zoh ta hna hmanh hna lai. Si a rel carel kan huam ti hnga ma? Siseh, vun rel rih ko hna u si mu, i hliphlaunak te zong a si ve i ti. A chawnghlang tein kan vun rel ṭi ṭhan hna lai. A dih tikah khan a chungah khan thuk deuh in kan vun lut ṭhan hna lai. Kolose dal thumnak kei nih caang khatnak ka vun rel lai i a saupi zong a si lo caah khan vun rel ta ṭhan ko hna u si law. Khrih he thih le nun timi tangah khan dal thumnak tu khan kan vun thawk lai caang khatnak ka rel lai nan nih caang hnihnak in mu Bible cauk aa kenmi le khua a hmu khomi Nan si ahcun ka vun thawk lai maw? Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nan lung zong a fah ahcun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pumduhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thin ṭhat lo te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk an si. Hakkauh hi siasal biakning phunkhat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak le ngaihchiatnak, tuarnak lungthin te hna cu nan hloh hrimhrim hna lai. Mi van nihsawhnak bia siseh, holh a thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i. Cu a phichuak cu hihi a si, Jentail mi ti a um ti lo, Judah mi ti a um ti lo, cuarpar tan ti a um ti lo, tan lomi ti a um ti lo, mihrut, Sitian mi, miluat, sal ti a um ti lo, zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law, dawtnak cu zeizong vialte rian ṭhiṭhep tein a funtomtu cu a si. Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna, cun lunglawmhnak in khat u. Khrih cu nan chungah tampi in a fimnak lei um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le Cathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh Khrih min in si dih ko hna seh. Vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Nu le pa hna nan fale kha an ing puanter hna hlah u, an lung a dong sual lai. Zei thil nan tuah paoh ah minung cu minung caah si loin Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. Annih ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawi taktak cu Khrih kha a si. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo. Ka vun peh ṭhan ko lai mu. Bawi le hna nan sal pawl cungah ding te le dawh tein khua sa u. Vancung ah nannih zong bawi nan ngeih ve kha philh hlah u. Amen. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuah piak seh. Martin Luther nih nawlbia pahra a rak hrilhfiah tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih nawlbia hrawh awkah ka ra lo hi tlinter awkah ka ra a timi kha Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh Khrih min in si dih ko hna seh timi ah hin a va i huap ti khi a chim duhnak si ko. Kha. Cu ruangah tu chun hika hmun ah sullam ngei tuk i kan rat hna tikah hin sullam ngei taktak in kan ra hna. Caan pek timi hika ram ah hika a hlei khun in America ummi hin an si ko ka ti. A har taktak, a har taktak i nan i manh caan timi khi a chuh bak a cuh khi a hau. Khi bantuk in nan rak pekmi caan sunglawi hi a lak a si hrimhrim lai lo tiah ka zumh tiah ka van nolh ṭhan ko lai. Hika hmun ah hin cawnnak ti bantuk kan tuah tikah khin phundang rua lo tein mu Khrihfabu nih kan siaherh deuhmi khi an um. Ah cawng ve hna seh ngai ve hna seh ti kan kan siaherh deuhmi khi an um ti. I khi bantuk khi cu an bau lengmang ko. Kan siaherh deuhdeuhmi hna khi cu an bau tawn ko. Asinain kei cu hihi ka ruahnak si. Meici te khi meici te khi a mih ti lo bantuk khin hi bantuk i hi zat nan rak ratmi hi hika i kan cawnṭimi hna kan i lakmi kan i phorhmi hi Khrihfabu kan aiawh aiawh timi a rak biapi tuk. Aiawh hi a biapi taktak caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan ai a rak kan awhmi a si. Cu ruangah atu a rami hi nan lungdong hrimhrim hlah seh. Nan lungtha zor hrimhrim hlah seh. A rami zat hi CCC aiawhtu nan si. Saṭil a va zuami hna an si ah, dum a va tuahmi hna an si ah, nihin ni ah ihkhun cung i a tlumi hna an si ah, lungrethei thabai ummi hna an si ah, kha vialte a aiawhtu kan si timi lungput he tuchun ah hin thluachuah hi rak i lak ko hna usih. I hika hi nunhlun le nunthar timi khi a si. Nunthar hi min hi ka thei bal bak lo. Hika hin ka ṭa le ka nifa si nunthar pa hi. Nunthar nu le pa an ti hna ti khin ah cu min te cu ka ti ka lung khi ka lung ka lung hmuih taktak ka lawm tuk an i hammi thluachuah si ko. Kha bantuk tete kha aiawh in Khrihfabu chung i kan ummi khi lak a si hrimhrim lo i hi innchungkhar ah nunthar aa thawkmi meici khi khi innchungkhar khi a va chawnh te lai. A va chawnh thluahmah te lai i Bawipa Pathian nih a caan a cu ti tik cun kan ning ti hin kha nunthar kha kan i hrawm ko lai ti hi ruahchan in tuchun caan zong hin cawnnak chungah vun lut rih ko hna usih. Nunhlun timi kha zoh rih hna hmanh usih. Nunhlun hi atu nihin ah hika biakinn ah a ṭhumi ti, hika ah a dirmi keimah he kannih he zeihmanh aa pehtlai ṭung lo timi nun pakhat hmanh um lo. Hika i ra duh lomi nu, kan hawinu, kan hawipa mu kan chim kan chawnh len zongah a ruat lomi kan hawinu, kan hawipa ca lawng i nun khi an rak si lo. Kanmah cio nun timi ah khin a rak sinak kha vun zoh hna hmanh usila zeidah a si kan nun khi vun i hlai ṭhan hna hmanh usila ti nan hmu kho ma? Chunglei rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak timi khi um. Chunglei rian ṭuan chunglei rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak. Mah hihi vawlei pum duhnak kong hi Paul nih a chim lengmang mi an si. Paul hi hi bantuk hi a ṭhen hi a chim tuk tikah hin Paul hi cu a cawnnak a sang tuk i ti minung hi pum le thlarau tiin mu phun hnih in a ṭhen i a chim i a timi zong khi an um. Sihmanhsehlaw Paul nih khan a ṭhen hihi aa ṭhen thiammi si lo sihmanhsehlaw thleidan a hau tiah nizan i kan chimmi kha aa ṭhen thiammi an si lo nan thleidan an hau tiah a rak chim lengmang mi khi si. Chunglei i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak i a timi hna hin zoh hmanh u law nu le pa sualnak te hna a ti. Nu le pa sualnak cu nihin ni ah palh a si maw? Hihi palh a si lo. Sualnak a si lo. Bawipa Pathian nih thlaw a rak chuahmi a si. Bawipa Pathian nih thlaw a rak chuahmi a si nain ningcang lo i kan rak hmanmi vialte kha vawlei chunglei rian a ṭuanmi vawlei pumsa duhnak i kan rak hmanmi vialte kha a chim duhmi a si. Kan fale tete zong nihin ni ah kan ṭhang hna. Nu le pa zong nih kan rak ton dihmi a si kha. Kum 17, 18, 19 kan phan hna kan thisa tluk tuk cang. Kan pum aa thleng cang. Hormone changes a tam tuk cang. Kha tikah khan taksa nih khin cun aa sum kho bak lo. Aa sum kho bak lo. Minung taksa hi zeitluk in dah aa sum khawh lo le aa control khawh lo hi taksa nih a theih bik. Kan mit ku ah rit bikmi cu kan mittlang si ko. A zeiti hmanh in kan control kho bak lo. Minung taksa a si tikah khan thisa nih a thi a linh tuk a tlawh tuk tikah cun a zeiti hmanh in naa sum kho bak lai lo. Mah khakha thisa sining. Cu ruangah nihin ni ah kan fale tete nih khan kha bantukin nan ṭhan cuahmah nan thi a linh i nan thi a tlawh saling ah khan Lord Jesus, please be the King, the Lord of my body. Ka pum bawi bak hi rak si ko timi sawm i bawmh hal lo khin cun sum khawh a si bak lo. Rak tluk cuahmah le rak tlau thluahmah kha si ko. Bawi Jesuh Khrih ka pum i bawi hi rak si ko timi uktu bawi ka pum a pentu hi nangmah rak si ko. Na pennak chungah ka pum hi um seh timi apnak loin khan Bawipa Pathian nih duh lo ning inn a simi nu le pa sualnak khan kal thluahmah a si ko. Kha Bawipa Pathian nih thlua a rak chuah caah nu le pa kha a rak ser hna i kar u ṭhang u a ti hna i innchungkhar ser kha Pathian nih thlua a rak chuahmi si. Khakha sualnak si loin thluachuah a simi kha vawleicung pumsa duhnak in ningcang lo i kan hmanmi vialte tu kha Bawipa Pathian a lawmhter lotu an rak simi kha a si. Ka nunnak ve ah na nunnak ve ah Bawipa Pathian duh lo ning i kan rak tuahmi nu le pa sualnak vialte kha leiba kan cham a rak hau. Kan rak intuar ṭhan ve kha a rak hau. Kan rak hmuh ṭhan ve a hauhnak kha kanmah hrimhrim nih khan kan i fian khawh i Bawipa hmaiah kan kun i kha chung i luatnak teinak thiantermi ka si cang Khrih Jesuh thisen thawngin thian cohmi ka si cang timi chung i kan nun ahcun luatnak kha va um. Cu biatak chungah cun luatnak a um. Ṭemṭawnnak phun kha si loin maw vawleicung pum, pum duhnak. Cun pu vawleicung pumsa duhnak in dawhcah loin umtu khuasaknak te hna a ti. Dawhcah lo i umtu khuasaknak cu zei khi dah si hnga? Dawhcah lo i umtu khuasaknak cu kha vun ka bawm ve hmanh u. Zudin te hna, sahdah hmawm te hna a ti ko hi ka kawi nih cun hi. Porhlawt te hna, ruamkai te hna, Aho bantuk ti i hal sual i chim sual ahcun lo bak si lai. Aho bantuk ti chim chiat mu. Dawhcah lo khuasak te hna timi ah khin zei bantuk miphun kan si ah ti zei bantuk miphun kan si ah hika hin kan hna nih a rak theihmi cu Kuya tam tuk ti si hika hin. Mah ti khan kuya hang kan chakmi kha hmun zakip ah an sen dih cang. An sen dih tik hin Laimi a tam tuk an ṭuannak company cu kuya hang a sen tuk ti khan Mirang han khuaruah rak har. Tikah kha bantuk kha cu ṭuan hmanh an on ti hna ti kan rak theih a si le si lo ka thei ve lo mu. Khi thil sual tuk thil ṭhalo timi khi a va si lem lo hmanh ah khin dawhcah loin mi hnahnawh petu mi hnahnawh kan pekmi hna kan tuah ruangah kan pawngkam caah hnahnawhnak kan sinak vialte khi dawhcah lo i khuasaknak a si. Kan einak zongah a si kho ko, kan dinning zongah a si kho ko. Tahchunnak i restaurant te kan va kal hmanh ah rawl kan ei kan ti din hmanh ah ningcang lopi kan va thurhhnawmh dihmi le kuya hang kan va khak dihmi le sadah hang kan khak dihmi zong kha a si kho ko cu. O kha bantuk te hna. Aw din kan einak zongah dawhcah loin ummi mi hnahnawh va pek dihmi dawhcah lo khuasak timi cu a huap khi a kau taktak, a huap khi a kau tukmi a si. Hi zawn ah hin hika a ṭhangmi kan fale tete cung kaa lawmhnak cu annih sianginn an rak chimhmi hna kannih pawl i kan rak tlolh dihmi ti ṭih awk lopi kan rak ṭih i duh awk lopi kan rak duh i kan ṭhenmi din lonak kan rak i ṭhenpimi chungah si ti loin hika i a ṭhangmi kan fale te nih cun dawhcah lo i umtu khuasak te hna hi an duh lai lo tein annih cu khi dinnak te kha an ṭanh ko lai. Ma cu cun ningcang te nun kha an ṭanh ko lai i nu le pa nih kan hngalh lo kar ah kan training ruangah ti dawhcah lo i kan vun tuah hmanh an kan cak an kan sik zongah khan mah kha nu le pa nih khan rak i lak ve a herhmi kha si. Cun hornak te hna ti hornak cu nan theih bantukin dawhcah lo i nun ni khuasak i bia khi a rak si. Minung kan sinak ah hin minung kan sinak ah hin zoh hmanh u law nu a simi le pa a simi phun hnih lawng kan um. A ṭha taktak ka ti. Phun hnih hmanh nih kan hei buai hna ning hi. Oh, phun tam deuh khi um selaw ti a hei buai lai ning hi ti hi keimah ruak hin ka ruat. Phun hnih ti kong i kan buai tuk hna ning hi mu. Bawipa Pathian nih hin a rak ser tik hin nu a nu a pa ti hin a rak ser hna i minu mipa a ser hna i saram nu saram pa a ser hna. I hi zawn ah hin minu mipa a ser hna i rian a pek dih hna hnu ah khin a hnu i a chapmi hna khi va kar u hi vawlei hi khahter u ti khi si. Nu le pa sinak kan hmanmi mu sex kan timi khi nu le pa sinak khi a hnupi sersin bak i pek i rian ngan biakhitmi khi si lo. A hnu ah chapchihmi si. Genesis pakhatnak le pahnihnak nan rel ahcun fiang tein kha kha hmuh khawh a si. Cu ruangah nu ka si caah ka hman lai ta pa ka si ca ka hman lai ta pa pei ka si cu nu pei ka si cu nu te chuak ko pa te ca pa te chuak ko nu te ca timi lawng khi a rak si lo ti kha chim ka duhmi si. Cu ruangah nihin ni ah nupi ṭhi lo va ngei lo in um ko lai. Laksawng a rak si tikah khin laksawng pek a si lomi kha an um ko lai. A rak kan fial hmasa bikmi hi amah he bak lianngan bik sertu he aa ruang nawn bak in khin rak uk mu uk a pennak chung i nunṭi khi dawh a rak an sawmmi si cu. Sualnak chung i a tlami vawlei i kan um hnu tu in khan thil phun tampi kha minung nih hin kan rak tuahmi kha rak si. Saram he tampi a rak kan dan lo. Minung sernak caah tian ni thianghlim hlei zong a rak chia hlei lo. Thil nung ser ah khin a rak kan ser ve ko. Kan taksa zong hi a dih lai lei dip a kir ve le saram taksa zong khi a dih lai lei dip a kir ve le saram he zong khin tampi kan i dang lo. Kan sining te hi mu khi i uah tuk ding i porhlawt tuk ding khi zeihmanh a um lo minung chungah hin. Saram te kan zoh hna hmanh ah khin kan upat ve hna ding khi si ko. Kan dawt ve hna ding le kan komh ve hna ding le kan hawikom i kan i serh hna ding khi a hei si ve ko. Khi bantuk minung khi kan si tikah minung kan sinak, nu kan sinak, pa kan sinak khi zei zawn te ah dah saram he kan i dan ti si ahcun saram tu cu a ser hna i a pennak chung i tlongleng timi thluachuah kha si loin karh timi kha a pek hna. Saram cu a nu a cut a pa an cut bak khin zei kan ti lai an i hlam ko nu le pa khi mu an i kawl i an i hlam i fa an ngei makha kha si ko nu le pa cu kan si lo makha minung cu kha nungak tlangval kan i helh zongah zeidah zeidah a si hmasa bik ti kan i hmuhmi te ah kan i upatmi mu kan i uarnak te ti kan i tlaihchan a phunphun hnu ah chungkhar ser kha si ko cu makha kha minung sinak Cucu si loin maw nu hmuh bakin nu he umṭi duh, pa hmuh bakin pa he umṭi duh i i ram ṭha kan umnak ah hin khuaruahhar si. Annih cu zan khat an umṭi zongah a poi bak lo. Makha night club ah an i tong hna lai kha kan fale tete mu night club ah an i tong hna lai zan khat umṭi khi an i philh a poi bak lo ti si ko. Kha bantuk chung i kan um tikah khin hornak te hna hi nun hlun Chunglei in rian a ṭuanmi vawlei pumsa duhnak an si hi timi ralrinnak kan peknak a si. Cucaah laksawng sung a si caah hin hi laksawng hi petu duhning i hman khakha va si. Petu duhning i hman mu. Cun thin ṭhalo te hna ti thin ṭhalo thin ṭhat lo te hi ṭih a nung taktak mi si thin ṭhat lo hi kan lungthin te a vun ṭhat ti lo khin cun zeizong vialte aa pehtlai dih cu ruangah pei a rak i fiang tuk ve mi phungthluk bia a ṭialtu zong nih na thin kha ṭha tein veng tuah cuka cu nunnak cerhti a pawt a ti Minung hi nikhat nikhat kan nunnak ah hin kan thin in thi kan pum i a kuami hi nikhat minung cu thi um ruangah kan nung hi mu kan thi hi. Hihi kan thin kan thin te hi thithur kan ei kan dinmi vialte kan ei kan dinmi vialte khi a va phak hmasa biknak an si. Mah khi kan ei kan dinmi vialte kha makha nih khan thin te nih khan a rak don dih hna. Aw ka rawl rialnak i a rialmi le vei vialte kha mu a lutmi vialte thin nih a rak don dih hna. I pakan kan ṭawl i zei kan ti lai thinghnah kan ṭawl i kan hmanmi te khi zaka khi yi sit te khi mu mah khi khi thin si. Thin ban mah bantuk si mah bantuk khi si thin sa thin kan ei tikah khin va zoh hmanh u law thin ah khin a dek tete um dih a dek tete um dih lai ma khi khi khuaruahhar in Pathian nih a rak ser ve i na ei na din mi na pum chung i a lut mi vialte kha a rak si dih hna i a ṭha lomi paohpaoh kha a hlonh dih hna i a ṭhami paohpaoh kha thi ah a ser hna ti a ser a phunphun in a rak khi a rak kuatu a si ti si. Cucu minung kan pum i rianṭuan ning ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa Pathian nih a sermi thinlung khan thi kha a put i nunnak a kan pekmi kha khi thin te a va chiat ah khin cun ngandamnak lei zong khan a rak rawk dih i Ruahnak lungthin lei zongah a rak ruah dih. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah nunnak cerhti a pawtnak a si timi ah khin thi taktak a simi tu maw tu kan nunnak a luangmi thi lawng si loin khan nunnak i kan ruahnak, kan lungthin, kan hmuhning vialte zong khika thin te khin aa thawk. Cucaah thinchiat cu ṭihnung tuk. Na thin a chiat cang tikah cun zeidah a chuak lai? Na ruahnak kha chia ko lai. Na kut na zo cang lai, na ke na zo cang lai i a phunphun nih khin a rak zulh. Thinchiat khi mah kha kha thinchiat kha ti duhnak. Vawlei cung vawlei pum duhnak chunglei a ṭuan rian a ṭuanmi an si. Hakkauhnak te hna ti kha hakkauh hi zoh hmanh law hakkauh hi a vun hrilhfiah chapmi cu hakkauh hi siasal biakning phunkhat a si ti. Hakkauh kha hakkauh hi chim awkah hin vei a thling a kik ngai thling a kik ngai. Ah kei cu mi hakkau ka si lo ee ti khi kan ti len lai. Asinain nihin ni ah hakkau taktak i a nungmi kan tam tuk khi kan i hmu ko hna lai. Hakkau taktak bak in kan um hna i hakkau taktak in rian kan ṭuan hna i kha kan ṭuan lo ahcun zeitin zeidah kan ei lai timi khi kan hngalh lo kar te bak ah khan hakkau taktak in rian kan rak ṭuan hna i kan cawl kan cang i kan nung hna. Ti ahcun nihin ni ah hin zoh hmanh u law kan inn chungah na inn chungah khin na herhmi zat ti hi cu um ko Bawipa nih hin a pek. Asinain kan i chiahmi khi a va tam deuh lengmang dakaw a hlei kan chiahmi khi. Khuachel in kanmah hmanh khi inn chiahru te ah khin kan um, ṭaihkhan hme te ah khin kan um. Inn chung hi ka zoh i ka herhmi thil ma tam deuh, ka hmanmi thil ma tam deuh, ka hman lomi, ka herh lomi dah tam deuh ka ti tikah khin ka herh lomi hi a tam deuh. Oh, Bawipa, ka ngaithiam ka ti caan khi tam tuk. Khi ruangah khin ka duhmi mah si ka herhmi ti thleidan te ralring nun te ah khin rak ka hruai ko ti ka hal caan hi tam tuk. Cu ruangah nute kan si tikah pate kan si tikah kan herhmi tete kan duhmi tete cu a rak um i asinatein khan duhmi le herhmi thleidan thiam lo hi kei cu hakkauhnak chung i a kan hruai bikmi si ti khi ka hmuh ning cu si. Kha pakhat khat nih vun ka bawm ve ulaw ti nu kan si dawr ah kan kal hna cu mu. Dawr ah kan kal hna. Thil kan hmu hna i phana kan hmu, zal kan hmu, angki kan hmu, cuti a phunphun kan hmuh hna i khi ah khin kan duhmi ma kan, kan zoh hmasa deuh kan herhmi dah. Kan duhmi deuh khi an si ko cu ti. Herh ti ahcun kan herh bak lo dakaw. Kan ngakchiat lio hin phanat pakhat kan rak ngei ti a ngei lomi zong kan rak um. Kan fale nih theih awk hin cun a har tak cangmi khi si. Kan sining hi a fak taktakmi khi a rak si. Vawlei ri bak khin dakaw a rak nungmi kan si cu. Mi cheukhat cu ti Laimi maw tam deuh men khi kan si men lai. Vawlei ri rak nungmi khi kan si. Khakha i tinhmi ngei lo pi khin ma kha sining pi kha ma kan nun lai ka ti duhnak khi si hrimhrim lo. Asinatein a hlei hluat tuk i ka den te hna tu a hra le tuah 20 va ngeih ti bantuk. A hlei hluat tuk i thilpuan te hna tuah hra le tuah 20 va ngeih ti bantuk. A hlei hluat tuk i zal te hna pahra le pakul va ngeih ti bantuk kha siasal biak phun khat si ti si ko cang. Kha nifatin kan nunnak ah siasal biak in kan nun tikah cun zeidang kan tuahmi thil kip ah khan zeiti hmanh in pei Bawipa Pathian lung cu kan lawmhter ti lai lo cu. Kha bantuk kha ka chim duhnak si. Cucaah hakkauh hi siasal biak ning phun khat a si ti. Cu ruangah innchungkhar kan i kilvennak caah innchungkhar kan i zohkhenhnak ah Bawipa Pathian pekmi nawlbia i kan i hruai hna lo ah hin cun hngalh lo kar te i siasal i rak tluk rak rilh khi a fawi tuk caah a tlu a ril cuahmah mi kan um caah kha nawlbia te kha kan zoh ṭi ṭhan lengmang ko lai ka vun tinak kha si. Hakkauhnak hakkauhnak hin Bawipa rak ka veng ko timi hal kan hngalh lo a si ahcun hakkauhnak chung hin Bawipa rak ka veng ko ti kan hngalh lo a si ahcun kan hngalh lo karpi ah khin kan theih lo karpi ah khin hakkauhnak le siasal biaknak chung kan kan lut thluahmah hna lai. Kha cucu vawlei cung hihi pumsa duhnak mu vawlei pum duhnak a si ko ee ti kha si. Thlarau lei thil nun thar he zeihmanh aa sai lomi thil an si a ti. Thinhunnak thinhun cu minung phun pei a si cu ahodah a thinhung bal lomi cu um lai ti. Kei zong ka thinhung ve lengmang ko i nang zong na thin a hung ve lengmang ko lai. Thinhun kha minung phung zong khi a va si ko kan ti a fawinak cun. Sihmanhsehlaw khakha minung phung khi a si zongah nunhlun phung a si e ti. Nun hlun phung a si ti si ko. Nun thar phung a si lo ti kha a si ko i chikkhat te mu. A hmung pa nih a ka dang i a ngan khawh ning ka chuah ngam lo. I cheu ve si ka ti duh lo. Cheu ve ko si. Khakha thinhun kha minung phung kan timi khi nun hlun phung tu a si a ti. Nan nun te khi rak i check ve hmenh u law ti. Nihin ni ah nunnak thar chungah Pathian pennak chungah ka nung ko cang ti aa fiangmi nun ah hin na thinhun caan hi a rak tlawm te lai dawk. A hlan ah vui hra nikhat ah vui hra na thinhun mi kha tu cu vui nga deuh khi si ko lai. Vui li deuh khi si ko lai. Ca cu thinhun hi minung phung a si nain nun hlun phung a si, nun thar phung a si lo. Paul nih nan thin a hun mi hmanh kha zei ti kha ni tlak ter hlah u ti bak khi si ko cu. Ni tlak ter hlah u law ti. Ni kan va tlakter, kan va ipi, kan i thawhpi mi cun sual a si cang ee ti. Kha nih khan pei nan chungah nungmi Khrih thlarau cu a ngaih a chiatter cu ti si ko cang. Cucaah kha zong kha nun hlun phung kha ingchiat. Kei cu mi ingchia ka si a timi khi kan um ṭheo. Maw mi ingchia ka si minung phung a si kan timi khi minung phung cu a si ko lai hihi nun hlun phung a si ti. Ingchiat cu zei bantuk khi dah si kha vun ka bawm ve hmenh u. Aho bantuk tiah chimchiat kan ti kha mu. Minung in chim sual lo bak ding Khrihfabu chung chuah khawh si cu khi bantuk tete ah khin cawnpiaknak chung zong hin chuah i ting khawh si cu. Zei thil tuah paoh i thintawi hmuhmi kip khi thintawinak in hmuh ti. Mi a hnor suang taktak. Mah bantuk khi cu nupawl nau na pawi Si. Nun hlun si. Mm. Tei khawhmi lawng te an si. Nu nau pawi tikah khin ni va i tlakpi lo kha. Ni va i tlakpi lo kha. Nu phung ah hin tiah tu cu nu le pa he kan i cawh tikah nu kong kha tampi chim khi ka vun i tim lem lo. Mu. Nu phung um i pa phung um cu. Nu phung hngal um, pa phung hngal um cu ti. Nu phung tete ah hin kan hnu nikum zong kha nu le nih an vun ka seher ve CBC USA civui ah khan an ka sawm i nikhat te cawnnak ah ka rak i tel ve ti. Kha khan nu kan phung kong kha tlawmte kan i ruah hna i nu phung hi cu ruangah pei khi a donghnak kan vun relmi kha va le hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u tiah Paul nih bia an cah hna cu dawt a herh tukmi kan rak simi kha Paul hi nupi ṭhi hmanh si lo cu. Nupi kong a theimi si lo. Asinain nunnak thar chungah Khrih Jesuh nih a cawnpiakmi kha a chimmi si. A taktak a simi thil kha a chimmi si. Nu kan phung cu ti nu phung kan hngalh hlan ni thum hrawng khin kan thi kha vung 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 tiah aa thleng cang. Nu phung kan hngalh hnu ni ni hnih thum ah khin kan der hoi cang. Cun nu phung kan hngalhnak a dongh lai ah khin kum hra chung ti si hi. Kum hra chung khi kan thi sining khi vung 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 tiah a um kal cang. Mah ca khan dawt a herh tukmi phun kan sinak kha khi zawn ah khin kan pumsa nih khan tahchun ah kih lonak hmun ah a kik tuk, linh lonak hmun ah a linh tuk ti khan kan sivang. Kan sivang tikah khan kan thin a tawi i kan ing a chia. Khi bantuk zong kha nun thar chungah cun tei khawh a si, chun ni i tlakpi lo khawh a si ti kha si ko nun thar chungah. I ka phung pei si cu keimah ngei si ka ngaithiam u ka theithiam u tiah i ihpi le i thawhpi kha cu khakha nun hlun phung si e ti kha si. I pa phung zong hi um ve maw pa nih an theih 12 13 an si pa hi har harnak an tong ve ko maw pa phung timi um ve cu an phung a chuak ve ko i pa hi nu le pa kan i dannak cu nu cu kan thi a vun dongh hin nu thi dongh timi tuaitam khi 40 le kum hnih khin aa thawk i 50 tiang ah kar hin a cang ṭheo ti si tam deuh cu. Mah bantuk khan pa zong hi an i thawk ve ko. An i thawk ve i nu tu cu kha bantuk nu phung kan vun dih bak khan nu kan sinak kha vung tiah a level a tla. A level a tla. Pa tu kha pa an sinak kha pa zong kha pa an sinak kha vung tiah level tla ve i minung kip ah hin Mirang nih cun femininity and masculinity an ti. Mas zei kan ti lai makha kha zei kan ti hnga Lai holh cun kan nutnak le kan patnak ti ko si maw kan nutnak le kan patnak khi um cio oh anih te khi mu a nunning te khi kan zoh ti khin a nu kan timi khi ti kan nutnak le kan patnak khi um cio cu o ma kha te kha an chim duhmi si mah ti khan nu kha kan nutnak kha vung tiah tla ve pa kha an patnak kha vung tiah tla ve nu tu kha kan patnak kha vung tiah kai ve pa kha an nutnak kha vung tiah kai ve Mah khakha nu minung sining si ee tiah an kan cawnpiak. Mah tikah khan pa hi an tar deuhdeuh lai, nu an lo deuhdeuh lai. Nupi le kha an in bochan deuhdeuh hna lai i an nu deuhdeuh lai i an zia tam deuhdeuh lai i bia an duh deuhdeuh lai i nu sining an rak duh lomi kha pakhat hnu pakhat in an vun ton thluahmah lai. Mah tik A si bak. Pian cio bak kha rak si. Sining nih khan a rak pek ti kha si mi kha an kan cawnpiaknak ah maw mah bantuk kha nu kha kan pasal thluahmah lai kan ṭhawng thluahmah lai kan bo ngal thluahmah lai i pa tu kha kan vun hruai thluahmah hna lai. Mah caah cun i theihthiam a rak biapit tuknak kha ti. I theihthiam a rak biapit tuknak kha si. Ziah kan pa hi a hlan bantuk si lo ee timi kha a phung rak si ko. Ziah kan nu hi a hlan bantuk rak si ṭung lo maw a phung rak si ee tiah mah khakha lifespan development minung kan nun kan ṭhannak le kan sining aa thlennak te khan an rak kan cawnpiak. I khakha a hmaan taktak asinatein thin i chiatpi a phung pei ka si cu ti bak i mu chun ni i tlakpi le i ipi i thawhpi i buaipi dih dawhcah lo i i nunpi dih ingchiat dih kha cu nun thar si loin nun hlun tu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Cun huatnak lungthin huatnak lungthin huatnak hi khoika ten dah a chuah timi hi hngalh khawh bak khi a si lo tiu. Mi nih an kan zoh i kan huami bak khi an um ve. Cu bantukin kanmah zong nih khin kan zoh hna i kan huatmi phun te khi huat tlaimi te khi maw kan i hmuh lengmang ko hna cu hmun zakip ah khin ah khoika in dah chuah hnga ti khi an hei kan ti tuk ruang i a phunphun kan hei ton ruang i huat khi cu zei kan ti lai a chuahnak hmun tal khi kan thei cu. Cu ti si lo i khoika ten dah a rak chuah hnga timi hmenh theih lo i mi kan huatmi hna mi kan i huatmi khat le khat khakha nun hlun nun hlun thil nan pa lih vialte pa Satan zahan i kan relmi Johan thawngṭha kan relmi sinin an ami si ti bak si ko nun hlun. Cucaah kan nan nih nan ca si lo hi nan ca a si lomi thil biapi khi i phorh hlah u, i hruk hlah u, i put hlah u timi kha huatnak lungthin nihin ni ah kei cu huatnak lungthin ka ngei bak lo, ka lungthin hi a dai kan ti cun Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan bawmhmi tu khi a rak si i ka nunnak hi kei zong nikhat nikhat khi kaa check khua chel ah khin cheknak caan hi kan ngei tawn lo, kan tli kan le kan lut kan chuak hnai ka vun ih tu ah khin ka vun ih tu khin Bawipa nih hin chun tlak ka thurhnawm lai, kaa hngilh kar te tal hi cu na hmaika a thianghlimmi fanu si ka duh ti khin ka ih pah zong khin rak ka cohlang ko ti ka thla ka cam caan khi um i ka ih pa hin hodah ka huatmi um, hodah ka dawt lomi um timi khi ka vun i check tawn. O khi bantuk i nun check mu a va um sual hmanh ah khan nun check i ka bawm ko timi nun kha nun thar cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Cun mi nih sawh biachim, mi nih sawh biachim khi mah hi te hi kan hngalh lo karah kan tuah tukmi a si ti khi nihin ah hin ruat ṭi ko hna usih. Capo a si kan vun ti karah khin mi nih sawh bia kan rak chimmi kan i capo hna, kan i ti hram hna kan tinak ah khin mi nih sawh i bia kan rak chimmi a tam tuk ni fatin kan nunnak ah. Hihi nun hlun, nun hlun kha a hlei khun in Laimi hi kan hmang. Laimi hi kan hmang. Kan i dawt tuk hna tik le kan i naih tuk hna le kan i tlaihchan tuk hna tikah khin khuaruat lo piin kan sining taktak hoi hna i kan i capo mi he ti kan nih mi khi a um ṭheo. Nih chuak zong a si lomi maw Mah hihi ka fale sinin ka cawn. Ka fale sin bak in ka cawn. Khua chel ah khin a ṭa te nih khin a vun ti ti a ka fa an capo nak si ti ka nih chuah ṭung lo nunu ka nih chuak lomi cu capo si lo ti bak si cang. Ka duh lo ti ma kha kha e ti hram pei si hi mu kha i capo ning hmanh ah khin aw ti hram a ṭhat lonak kan duh lonak i ngakchia ah mah upa ah hin upa ah hin kan i ti hramnak tete khi a rak tam taktak. Kan ngakchia lio kan ṭhan ning cio kha i ruat hna hmanh u. Kan rak i ti hram khawh hna ning kha kan hawikom kan hawinu kan hawipa hoi hna khi dawkaw anmah an sining te an pum sining hmanh nih a phanh lomi khi tiah kan rak i soi hna kan i ti hram hna cu. Keimah zong hi ka rak hmang ngai. Mi mi nawl cawn, mi nawl cawn, capo kan nih chung hei na cu kan hmang ngai te. Ka pa zong hi a rak hmang ngai. Mah tikah khin kan hngalh lo kar ah hin a phunphun pakhat le pakhat kan i soi hna kan i ti hna i Voikhat cu ka pa hi a kan nunpi lio ah ka rak tlawng hna. Ka rak tlawng hna i dai te khin ṭhu ko. Ah ngun a ka, ka lungre thei taktak ti a men nau pawi lio khi si cu. Ka nau a hniang bik te hi chungkhar ah va ngei hmasa bik si nau pawi lio si. Ah ka lungre thei bak ko. Ziah a men te fa hi macu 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 cu cu a lo le ti ka phang. Khi mi a soi tuk tik hna khan mi a soi tuk tik hna khan tu a ngaih lai khan a thin rak phang cang. Zeitluk in dah mi a rak soi hna ti ah hin kanmah kan chung kan unau hmenh khi ti kan fanu te pakhat ka u fa maw kan fanu te pakhat khi ka pa nih min a sak a hung ṭhang i ka tu te min kan sak mi cu ka ngaichia na mui a chia tuk i anih tal ah hin duh a nung rua lai kan ti na vun ni a ṭap mi na lo hoi min kan sak hi ka ngaichi ka pa kha bantuk ti hmang hlah kha bantuk mi ti hmang hlah khi kha bantuk hin kan i dawt tuk nak ah khin limit ngei ti lo khin i ralring ti lo khin i sum lo khin bia kan chimmi khi a tam taktak i nan nun khi i check ve hmanh u law nan tuahmi khi um ve ko lai. Kha bantuk i biachim kha nun hlun zia nun hlun zia kha ti khan tu ngeih la cha thinphang tuk cang. Thinphang taktak i Bawipa ṭha a kan zaangfah i a phan tuk ning mui cun a chuak hrua lo kan hei ti lai cu mu. Cucaah kha bantuk i kan i soinak, kan i tinak, mi nih sawhnak biachim kha vialte kha nun hlun zia kha holh thurhnawm hman. Holh thurhnawm hman hi a hleikhun in kanmah lei mu Laimi khin thlanglei a rak ṭhangmi ahhin kan theih bik rua ka ti. Kan ṭhannak i kan hna nih a theihmi holh an thurhnawm khawh ning hi kei cu atu ah hin nu le pa hna khi cate hmanh khin vun in ṭialter dih khi ka duh hna. I ṭial i ṭial tuah hna usih law kan rel ngam lai ma timi holh pawl khi holh thurhnawm kan hna nih a theihmi a tam tukmi vialte kha kha chung i kan rak ṭhang hna, kha chung i kan rak nung hna i kha vialte kha nun hlun nun. Cu ruangah nihin ni ah hin kha holh thurhnawm lak i a nungmi kan si tikah khika hmun ah Pathian pennak chungah khua kan sak hna tikah kha holh thurhnawm kha kan ka in chuak ti hlah seh. Kan ka in chuak sual ti hlah seh. Nun hlun he lawng aa pehtlaimi holh an si caah kan chim sual, kan holh sualmi vialte kha thlaici an si dih timi hi rak hngal hna usih. Ṭih an nung tuk, ṭih an nung tuk. Kan chungkhar nih kan tonmi thil pakhat te hi ka han tette ka vun khan ta lai. Min chim loin mu. Kan u kan ṭa pakhat hi a holh thurhnawm tuk. A fale cung i a holh zong hi a thurhnawm tuk. Tlawmpal a fale nih an duh lo ning an ti ah hin nan ngal kan den dih hna lai. Ngal den cu a fawi te ṭung lo. Ti ar te hmanh khi va that law ti a ngal den khi a fawi te ṭung lo. Sakhi hmanh khi va kap law a ngal den khi a fawi te ṭung lo. Minung ngal den khi na ngal kan den dih lai. Tlawmpal duh lo ning vun ti na hngawng kan merh dih lai. Na hngawng kan khiah dih lai. Holh khi kha cu bantuk holh cu kan zin mi tuk hna cu. Kha bantuk chungah kan rak ṭhang hna cu. Minung hngawng nger cu fawi te ṭung lo. Ar hngawng hmanh ka ci ka merh kho lo. Vei CCC ah hin ka rak um i ka rak phan ti khin dawtnak ti khin ar tete hun hna khi an rak ka ṭhenh. I ar thah hmanh khi ka ṭihnung ngai cu kha bantuk chungah kan rak ṭhang hna. Na hngawng kan merh dih lai ti, na ngal kan den dih lai timi phun kan i volhpamh ning hi khuaruahhar si. Kha bantuk holh chungah holh thurhnawm chungah a ṭhangmi kan rak si hna ti khin kha holh vialte kha nihin ah hin Bawi Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak in thianh dih cang hna usih. Kaltak dih cang hna usih. Nun hlun he aa tlaimi lawng te an si caah Pathian nih a kan pekmi fanu fapa rosung hna cungah kha bantuk holh thurhnawm kha rak hmang ti hna hlah usih. Kan hman sualmi vialte cung zong han ngaihthiam hal hna usih law rak thlah dih cang hna usih. Thlaici an si dih i cucu kan upa i a fapa te cu ruah lo piin Malaysia ah hin a kan mi kut in a kan pam ta. Cu bantuk sining taktak cun a kan pam ta. Zeitluk in dah kha holh thurhnawm kha kan vun liam ṭhan le kan vun hmuh ṭhan le khi a man a fah ning hi. Kha a si caah kan fale cung i kan holh thurhnawm i sum a herh tuk. Kan thin a tawi caan a tampi ko lai, kan ing a puan caan a tampi ko lai, kan lung a rawh caan tampi ko lai. Hmurka kha i sum a herh tuk. Kan fale tete hmanh kha mi hrut nu mi hrut pa kan timi hna khi hruh bak kha dakaw vei kan va roh hna si ko cu. Thlaici an si dih. Thlaici an si dih i nulepa hmurka a chuakmi hi a hlei khun in hringtu nulepa kan si tikah hin hringtu nulepa sinak thluachuah hi a ngan taktak. Mithmuh Pathian kha kannih cu Kawlram a ṭhangmi kan si hna i Kawl miphun nih nulepa an hmuh hna ning khi kan theih khi. Hringtu cu mithmuh Pathian bak an si ko. A biak bak in an biak hna khi. Nu le pa an biakmi hna, an zohkhenhmi hna khi dok annih cu thluachuah an i ham cu. Thluachuah an hmuh khawh hna ning hi khuaruahhar si. Nu le pa a upatmi Kawlmi khi annih cu eh siasal biami an si, Pathian bia lomi an si kan timi hna khi thluachuah an hmuh khawh ning khi khuaruahhar si. An kan tei ning le an kan lonh ning khi nu le pa upat pen rak thiam tuk cu kha kha a rak si. Cu ruangah kha vialte kha Khrih Jesuh chung i a nungmi a pennak chungah a nungmi nun ah hin zeihmanh aa tel ti lomi si kaltak dih hna usih. A theipar kan vun hmuh ṭhan tikah nu le pa nih caan tampi ah cun vei kan philh. Kan chimmi vialte kha kan philh. Thlaici kan tuhmi vialte kha kan philh riangmang i anmah tu kha he kan ṭhuat ṭhan hna kha. Aa double dih cang. Zeitindah kan innchungkhar cu kan i kilven khawh ti lai? Zeitindah innchungkhar cu kan zohkhenh khawh lai, kan sersiam khawh ti lai? Kha bantuk vialte kha holh thurhnawm thlaici kan tuh sualmi, kan rak tuh cangmi Bawipa hmai ah kun caan khi a si. Ngaihthiam hal i hi holh thurhnawm hin rak ka veng ko timi bawmh hal ding kha kan si. Pakhat le pakhat i hlen, i hlen ah hin capo a si kan timi tam taktak. Capo a si kan ti i kan i hlenmi hna khi nun hlun. Kan rak i hlen tuk hna ning kha zoh hmanh u. Unau chungkhar bak hin dawkaw kan rak i hleng hna i ti hlennak chungah kan rak ṭhang hna i Khrihfabu chungah kan i hleng ko hna. Sianginn ah kan i hleng ko hna. Zung ah kan i hleng hna. Kan ṭhang hmunkhat hnu hmunkhat innchungkhar in sianginn in rianṭuanmi kan si rian in Khrihfabu chungah Khrihfabu in kan i hlen khawh hna ning kha khiti lungthin mitin thlarau miti va hei cuat i hei hmuh thiam ah hin cun ṭihnung taktak khi dawk a rak si. Kan i hlen tuk hna ning hi. Hlennak lawngte, hlennak lawngte. Zeitindah Bawipa lung cu kan ton lai? Zeitindah Bawipa cu a lung cu kan lawmhter lai? Kha vialte kan tuhmi thlaici kha nihin ah kan vun zun ṭhan tikah cun zeidah a cang e kan cungah hin zeidah a tlung e kan ti Bawipa kan mawhchiat i pakhat le pakhat kan i mawhchiat hna i Bawipa hmai i kun caan tu khi a si. Kan tonmi thil hi Bawipa zeidah a si kan hmuhter ko, kan hmuhter ko timi khi khoika hmun ah khin dah luat kan herh, khoika hmun ah khin dah kekkuai in nangmah ka hram kun kan herh timi hal khi hal caan tu khi a rak si. Pakhat le pakhat sual kan i phaw dih, kan hruaitu sual kan phawt hna, kan ralkap sual kan phawt hna. Sual phawt, sual phawt, sual phawt in kha chungah khan luatnak cu um hrimhrim lai lo. Luatnak cu um hrimhrim lai lo. Cu ruangah kan rak tuhmi vialte hmuh, kan rak tuhmi vialte hmuh ṭhannak, mit aunak, ceunak chung i nun kha, ceunak chung i nun lawnglawng khan kha vialte kha hmuh khawh khi a va si. Detail i kan chim ahcun a tam tuk ding khi a si, a rau tuk ding khi a va si ti. Pakhat a si kha rawl ei kha. Cu a si caah kha vialte. vialte kha nun thlun lihchim mu lihchim kha vialte kha si atu caan te zong ah hin pakhat cio nih khin kan nunnak ah khi rawl rawl rep khai kan ti ma samyung pian kha mu caw te hna nih rawl an ei mi an khai mi kha ti kha bantuk te khan kan nun khi vun vun khai ṭhan hna hmanh usih vun cuan ṭhan hna hmanh usih vun zoh ṭhan hna usih law vun i check ṭhan hna hmanh usih zeitluk i ngaihthiam a herhmi na si kha naa hngalh ko lai zeitluk i thlaici ṭhalo a tuhmi kan si kha kan i hngalh ko lai zeitluk i sual phuan a herhmi kan si kha kan i hngalh ko lai Cucaah vawlei pumsa duhnak nun hlu nih kan rak nunnak vialte kha kha chung i luat a herhmi kan si hi kan i hmuh khawh ko lai. Kha vialte kha kan luat i kan fian nun thar i a nungmi kan sinak kha kan i hngalh i cu chung i kan nun lawng ahcun innchungkhar zohkhenhnak le kilvennak kha khan kal khawh a si. Martin Luther nih kan hrampi a hram kha kan hngalh lo a si ahcun ṭhannak lam cu um ti lo, corhnak lam um ti lo, theitlai tlainak lam um ti lo a timi kha kan hram te kha cucu nunhlun kan hram kha i coih kha a hau. I check bak kha a hau i cucu nun cheknak caan te cu vun hmang ta hna usih. Bawipa hmai ah vun kun cio ko hna usih law thlacamnak caan vun hmang ta hna usih mu. Mah le saram ning cio in. Mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha aa aih ti. Mi zawnruahnak khi kan vun hrilhfiah len ti lai lo ti. Na kha kha cu nan i fian tuk ciomi kha si ko. Nan i fian tuk ciomi si. A hlei khun in hringtu nu le pa kan si tikah hin kan fale cung i kan zawnruahnak hna ah khin a fiang bik. Kan fale te mu an pawṭam sual hnga ma ti kan zawnruahnak te ti ba lengmang i kan tlik kan leknak le rawl kan va peknak hna ah khin cun kan fale kan vun tuk kan vun velh hnik ko hna an i tlak bak ko ayo ka fate ka zaangfak tuk kan ti kan vun i sum ṭhannak te maw o kha bantuk ah khan a fiang taktak toidornak toidornak cu zei bantuk khi dah si I toidor timi hi mi cheukhat nih har tuk i kan ruah tikah khin kei cu kaa toidor kho lai lo ti khin kan ruah ṭheo i toidornak hi hihi cu hnu deuh ah vun i ruah ṭhan te u si mu. Toidornak, nemnak, lungsaunak hi aa ṭhen thiam lomi an si. Toidornak, nemnak, lungsaunak hi aa ṭhen thiam lomi an si. Toidornak le nemnak hi aa tlaimi a si. Toidornak biahram an rak laknak te hi Latin holh a si. Latin holh a si i cucu humid an ti. Humid. Mah cucu humid holh cun atu i thli a cin le cin lo ti bantuk humidity timi holh khi Mirang nih an rak i lak. Mah khakha humidity kha an tah i zeitluk dah a cin so ṭhai sa Lai holh in maw eh, sorry Kawl holh in ti mai tluk in dah a cin a ro timi te khi tahnak khi si. Mah khakha kha bantuk nemnak hnipnak hi toidornak hi si. Kha bantuk nemnak ah khan khi tlak bantuk sinak um sertu na si kei tlak ka si timi khi mah khi bantuk sining khi a rak si. Nemnak le toidornak he aa ṭhen thiam lomi si. Mah ca khan na nem tikah cun Bawipa nih khan amah duh ning te khan vei pung aan tuin khawh lai. Toidornak kha aan cawnpiak lai tinak khi si. Tahchunhnak ah atu ah hin na pungsan khi zei kan ti lai a permi si hnga tiu a permi si maw a permi si tiah na hah tuk ahcun mah a permi hi pumter awk ṭha ti lo dinter awk ṭha ti lo sauter awk tawiter awk ṭha ti lo a hak i a nem a si ahcun a permi kha pum a herh tikah pumter khawh a si sau a herh tikah sauter khawh a si. Na innchungkhar khar kha nih an duhmi thil kha a pummi si nang kha a permi na si tikah pum ve na herh. Mah tikah khan pum ve khawh nemnak, lungsaunak kha toidornak cu si ko. Mah kha Bible hram a bia i a rak chim duhmi le a rak i tinhmi cu si. Toidornak kan ruah tikah mi zeihmanh leh lo, mi tangah kun peng, mi tangah um peng, an chimmi paoh aw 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 ti a chia he a kan a si lomi pi zong mu aw si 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 timi phun kha rak si lo. toidor timi hi nemnak, thlen duhnak lungthin ngeih thlennak ti tu khi Bible ah kan hmuhmi khi an si. I cu bantukin kha bantuk kha nun thar lungsa aa aih a ti i aih khi i aih khi hei zoh hmanh u law i hruk a ti kha zei ruangah dah i aih ti te a hman hnga hmun khat ah mahi zeidah a sullam si hnga ka ti kan upa pakhat nih aw i aih timi hman hi a ṭha tuk a ti a fiang khun tuk e ti zei ruangah ti cu minung cu kha thilpuan kan i aih hi mu kan i aihmi thilpuan he kan i ṭhen lo bantuk khin kanmah ta zong khi a va si theng lai lo a chel ah cu minung kan si tikah kan nem cawk ve bak lo ti macun zaangfahnak zong khi kan ngei cawk lo zawnruahnak zong khi kan ngei cawk lo kan fale kan dawt tuk kan timi hna cung lila hmanh ah khin kan hrang ko cu ka hrin ka chung chuak fale te kan dawt tuk hna kan timi hmanh khi an zoh hmanh law an no lio te zun thlen ek thlen an hauh lio te ah sarem lo nawn i an kan chuih an kan lamh sual hna khin kan thin ah balhok i kan bek hnik ko hna cu kan i summi te oh ka fate ka zaangfak timi ah khan kan va i sum ṭhan kha si ko cu kan ngeih dihmi pi zong kha va si lai lo na khan i ai i ṭhen lo tein i hruk khua chel ah i titer i titer ka ti tikah khin hlen kha si loin khan nangmah kha na si bak lo zongah khan i sum i ah tiah vun i sum i vun i zuam vun i titer khi a herh caan zong umpi um tampi cu minung cu kei cu ka lungthiang keimah ruah ning in ka chim ka lungthin um ning ka chim ti si loin mu i titer ka ti tikah khin i sum deuh kha ka ti duhnak si ka chim duhmi mu kha bantuk kha kan herh caan kho mi kan i eih ko ah khan cun kan pum he khan i ṭhen hlah seh aa ṭhen ti lo tinak kha ma cucu nun thar nun Lungsi lonak ah i ngaihthiam le i bawmh. Ngaihthiam tiang lawng kha minung nih kan vun kan vun tuah tawn i a kan ngaihthiam ti khin kan ngol. Khakha a si lo nun thar ahcun kan ngaihthiam mi pa kha kan ngaihthiamnak i fiang lakin kan i ngaihthiam khawh lonak ah khan ngaihthiam mi fa a si ve nak le ngaihthiam mi unau a sinak kha nunpi kho ve ding i va bawmh i ngaihthiam le i bawmh a si ti. Ngaihthiam khan ngol bak hlah va bawm mah kha kha nun thar dawtnak in zeizong vialte kha rem ṭhipṭhep tein funtom a ti dawtnak nih zeizong vialte rem ṭhipṭhep tein a funtom ko timi khi zeitluk in dah a ṭhat Bawipa nih hin dawtnak kong a kan cawnpiak tikah khin hneksaknak phun zakip a rak tlung lai Dawt khawh lo taktak mi hna khi kan pawng a rak chiah hna lai. Mah khi lawnglawng khin dawtnak kha cawn khawh si cu. Kan dawt pah ko mi hna sinin dawtnak taktak cawn khawh si lo. Pathian dawtnak timi cu a lian a ngan tukmi nunnak pek tiang in dawtnak a rak si tikah khin dawtnak a kan cawnpiak tikah hin dawt khawh lomi pi hna khi kan pawng a rak chiah hna. Mah chung khin kan cawnmi kha dawtnak cu a si. Cu bantuk dawtnak nih khan cun zeizong vialte kha rem ṭhipṭhep tein a funtom hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih pekmi daihnak kha lung chung i biaceihtu ah i ser. Zahan ah tampi kan chim. Kan tuahmi thil kip ah khan Jesuh Khrih pekmi daihnak kha lungchung biaceihtu ah kan i ser tikah cun hihi a si maw si lo, a ṭha ma ṭha lo, ka ca si ma si lo timi ah khan lungdaihnak kha kan ngei cang. Lawmhnak in khah. Lawmhnak i khah nun tluk a nuammi hi a um lo. Zei bantuk kan pawng ah thil cang hmanh seh lawmhnak i kan khat i cuticun khi zei kan ti lai kan khah tikah cun chap awk ṭha ti lo cu ti thawl khi ti a khah si ahcun zeite zong khi chap khi a va herh ti lo aw kha bantuk phun khahnak kha mu lunglawmhnak in khah mah kha kha nun thar nun nifatin kan nunnak ah kan i lawm lo i a phunphun i kan kan i vialte zei nih dah a kan lawmhter khawh lo timi kha tuzan thaizing lei zongah ka vun kan vun peh ṭhan te lai ti zei ruangah lunglawmhnak a khatmi Pathian pennak chungah a nungmi si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si caah lunglawmhnak in kha cucu nun thar nun nifatin ah lungretheihnak i kan um rih si cu nun hlun ah pei kan um rih hi timi kha nun kha i check a hau. Jesuh Khrih bia cun lung chungah Jesuh Khrih bia cu lung chungah umter cun si loin mu cu Jesuh Khrih bia kha lung chungah umter Jesuh Khrih bia na lung chung umternak ding cun a bia kha kan rel a hau kan theih a hau i kan ngeih a hau mi kha Fimnak in pakhat le pakhat i chimh le i cawnpiak. Pakhat le pakhat kan i chimh kan i cawnpiak tikah hin fimnak aa tel lo ahhin cun pakhat le pakhat i chimh i cawnpiak timi ṭih nun ning hi pakhat le pakhat i chimh i cawnpiak ti ṭih a nun ning hin hin ah nu le pa hmanh nih khin nan fale kan fale kha ka fa na si caah kan cawnpiak, ka fa na si caah kan chimh ti i fimnak loin Pathian pekmi fimnak loin a cunglei vialte cunglei in a rami fimnak cu a thiang i timi kha makha bantuk fimnak lo i kan i cawnpiak ahcun ṭihnung taktak. Pastor zong nih saya zong nih saya ka si caah kan cawnpiak hna ti phun i va cawnpiak cun midang hoi hna nan u ka si caah ti ruahnak hal lo bupi ruahnak va pek va cawnpiak ṭihnun khawh ning khi kannih nih kan thil ṭha kan tuah rua ti kan i ruah lio ah pakhat le pakhat i huatnak a phunphun zong kha chuah khawh a si. Cu ruangah cun fimnak le pakhat i chim i cawnpiak. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hlathiang sak. Tuahmi thil si hna seh, chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in siter. Hi vialte hi nun thar chung nun a si ee ti kha Kolose ah dal thumnak ah kan hmuhmi hna kha an si. I kan nunnak hi kan i tah tawn hna i kan nun kan i tah tikah hin caan tampi ah kan tlolhmi cu hi phun hnih a si. Hi phun hnih tu hi tlolh in minung zoh in kan i tah tawn hna. Minung pakhat le pakhat i tahchun in kan i tah tawn hna. Kha bantuk kan i tah ah khan cun Bawipa lung zong aa lawm lo pinah kan u kan nau zong an i lawm lo i kanmah lila zong nih khan nun kan cawng ti lo. Cu ruangah nihin ni thawk in kar kan hlannak ah hin minung zoh i i tah si ti loin nun hlun le nun thar mah hihi pedan hi mah hihi tahnak hmang hin kan nun hi rak i tah cang hna u si timi te kha vun chim chap ka duhmi si. Kan fanu kan fapa an si zongah na u cu a fim e nang hi nan tin na um e ti bantuk a hlei khun in nupi le va le hna an nih an nu cu ma cu an si ah ani a pa cu ma si ah tiah nizan ah khan a hmung pa zong nih a kan chim i kan i nih sek kha bantukin minung khi kan hmuhmi khin ti vun i tah ti khi kan hmang i ma khi te khi a fawi tuk ma kha kha minung nih kan duh lo bikmi a si. Zei ruangah pumpak pakhat cio hi amah muisam loin pei khuaruahhar in ahohmanh ah ai i lo lo kan sermi kan si cu. Cu ruangah aho he tahchunh hmanh kan duh lo. Tahchunh si loin zohchunh timi tu ah khan nun kha tahchunh si loin zohchunh i nun kha Bawipa Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Nihin i kan i zohchunhmi mi ṭha tampi an um ko lai. Zohchunh awk a herhmi tampi fanu fapa ṭha ṭha an um ko lai. Zohchunh awk a herhmi pasal ṭha ṭha an um ko lai. Zohchunh awk a herhmi nupi ṭha ṭha an um lai i zohchunh ve ko hna usih. Khakha zohchunh ding a si. Sihmanhsehlaw tahchunh lo ding kan nun kan i tah tikah kanmah nun a si hmasa lai i kan chunglei kan nun a si hmasa lai i hi nun hlun nun thar sining hin rak i tah hna usih law khoika hmun ah dah ka um, khoika dah ka phak timi kha Bawipa nih kan bawm hram seh. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak seh. Atu cu nanmah lei in tette khan nan duhmi a si ah, chap nan duhmi a si ah, cun hal fianter deuh awk a si ah zapi lei in siseh law ho nan si zongah ka vun in sawm hna. Pathum an um. Zumhnak, ruahchannak le dawtnak a ti tikah hin hi vawlei kan nun chung ca hi mah si maw, hi vawlei chung kan nun cung kan nun chung ca hi va si seh law hi ai hin kan i zumh kan zumhmi cu Jesuh Khrih kha a va si hnga. Kan i ruahchanmi cu vancung amah sin kan va phanh nak khi a va si hnga i dawtnak cu dawtnak kha a va si ko i i a hmun zungzal mi thil pathum ah hin mah pathum a chim tik hin a ngan bik cu dawtnak a ti tikah hin zei khin dah a vun si hnga chim zia zong khi ka vun thiam tuk lo. Cun kan thih hnu vancung khua kan phanh hnu tiang khi va si seh law a bianabia ah khika ah khin zumhnak le ruahchannak khi a va um ti ma timi te kha makha pakhatnak. Cun pahnihnak ah Genesis chungah khan a si i Kain le Abel kong kha a si. Hika hin cun Kain nih a nau Abel kha a thah i aw a hramthok hika a hramthok lei ah khan Adam nih a nupi Evi cu a hngalh i fapa fa a pawi i fapa pakhat a hrin a min ah Bawipa bawmhnak thawngin fapa pakhat ka hmuh tiah a ti i cucaah a min ah Kain a sak ti kha si i Abel kha a vun i zul i fapa pahnih kha ka hin an lang tikah khan ka hin Kain tefa hna tinak ah khan a vun langmi cu Kain nih a nupi cu a hngalh i fa a pawi i fapa pakhat a hrin i a min ah Enok a sak ti kha si. Kain nih khan a naupa a karlak ah Abel kha a thah cu ti i hika hin a langmi hin anmah unau mi kha um tikah Kain nih hin khoi ka dah nupi a lak timi kha mah te kha vun fian ka lawm. A ṭha tuk hringhran. Kan ruah bal lomi ti kan ruah ruah awk hmanh ah kan hngalh lomi ti na vun kan hal i kan i lawm taktak i cucu Abor pa bak nih a ka bawmh hau. An pa nih a ka bawmh hau. Na vun halmi khi zungzal nunnak chungah khin tah kha thil phun thum kha um ti lai ma timi tiang ah khin cun kan hngalh bak lomi thil chung khi a va si ko ti ka hngalh ve bak lomi thil khi a si. Keimah kaa fiannak te tu kha ka vun in leh lai ti. Paul nih bia pakhat a chim tikah khin hi dawtnak kong a chim lio kha si. Dawtnak kong a chim tikah khin zei ruangah Korin Khrihfabu hi ca a rak kuat hna, voili a rak kuat hna. Khrihfabu a rak der i anih nih khan kan a kaltak ṭhan hna. Cun a va tlawng hna, kaltak ṭhan hna tikah Khrihfabu ah hin buainak ngan tuk a rak chuak. Mah ti khan buainak kong kha ca an rak kuat i bia an rak hal. Cun bia a rak leh hna. Ca an kuat, a hal hna, bia a leh hna i mah kha a bialehnak pawl cakuat kha an si. Tikah khin an halmi kong hoih khan bia a rak lehmi hna kha si. Mihi nan buainak kong ah hin ti khin amah zong nih a hler khunmi hi an um. An i dawt lo tuk tikah khan ziah hi tluk hin nan rak um ti i hler taktak in mu dawtnak kong kha zumhnak um ruahchannak um dawtnak a ngan bik dawk aw tiah a hler bak i a rak chimnak hmun khi a si. Tikah hin khi hmailei vancung i hi khi zungzal nunnak ah ruahchannak le zumhnak an um ti lai maw ti lai lo ti zong kha a va fian ve lo i dawtnak tu kha hler bak in a chimnak hi si ti tiang te lawng kha kei nih ka vun i fian khawh ve mi si. Tikah dawtnak Pathian cu dawtnak a si tikah hin Pathian fa cu a biapi bik kan nun biapi kha dawtnak nun kha si timi kha kei nih ka vun i fian ve mi mu. Cun Kain le Abel kong Enoch kong ah khin Bible hi aa ṭial dih lo. Bible hi Pathian nih minung nih hi zat hi hngal hna seh ti a rak onhmi a kan pekmi si. Mah ti khin Bible hi vawlei cung thil sining dihlak a rak si hrimhrim lo. Cu ruangah hi zat vial hi hngal ko hna seh ti a kan onhmi te maw biathlam khi Mirang nih cun revelation an ti, reveal. Atu tahchunhnak ah mihi kan khuh hi maw kan khuh i a chungah zei um kan hngal lo. Khi bantuk hin Pathian thil ti ning khi an um dih. Makha kha a khuh kha ti a vun kau tikah cun makhi khi reveal cu si. Kan vun kau ti khin kan hmuh. Ka hmuhmi hi a cung hi ka zat hi si cu mu. A ke a zei a sertu a ho nih a tuah timi pakhat hmanh ka hmu kho ti lo. Makhi khi biathlam khi si. I mean mah ti khan Bible cauk hi Bawipa nih tikhin a thlam a rak kan hmuhsak. Minung nih hi zat hi hngal hna seh ti a rak kan hmuhmi sakmi a si tikah hin tampi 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 a rak um rih. I Adam tefa zong hi tampi an um lai. Khi an ṭhit an vatmi hna tefa tampi an rak um lai i hi chung i a ṭialmi hna cu ti lawng kha an si tikah a dihlak a si lo ti khi an kan cawnpiakmi a si. Kei zong ma cucu ka zumhmi le ka cohlanmi si ve. Makhakha si. I hngalh awk zat, hngalh awk ṭha i a kan pekmi chung tu ah khan kan nunnak ca i fian a herhmi tawh hngalh khawhnak hi sullam hngalh khawhnak hi pek nan si timi kan nunnak ah a ṭhahnemmi Bawipa Pathian he kan i pehtlaihnak ah Khrih chung i kan nunnak ah kan caah a simi hngalh khawhnak tawhfung a kan pekmi kha an si. I Bible siang kan kia hin kan buai ve, kan buai ve nak hi um. Zeicahti cun kha bantuk khi hal le phit a tam ngai cu ti. Ma khin a pialmi zong an um dawkaw. Bible siang ba he a kai ti, a kai ruahnak lawng te rin in kal ah khin cun i fian khawh awk a si ti lo. Hngalh khawh dih kha kan duh cang. Hngalh khawh dih, hngalh khawh dih awk a si ti lo ti khin a pialmi an um. I hika hin kan fale tete an um caah mu ka vun chap ta lai. Atu Abor nih a kan halmi a ṭhat tuk tikah khan pahnihnak i a kan halmi, pakhatnak i a kan halmi hna kha cu atu biaknak lei remh ṭhannak kan ti lio i pintit pawl a tuai kho ping shin pawl ruahnak phun si cu ma kha mah bantuk khan he an coih an hlat i bia an rak hal. I kan fale tete an um caah hika hin ziah Pathian hi um ma um lo ka hmu fawn lo ka vei timi khi mu lung awṭawm in an um caan hi a tam tuk te lai. A tam tuk te lai ma khakha nan hmuh nan ton min. Mah hin hlan lio ah hin siangngakchia pa pakhat rak um. Siangngakchia pa pakhat a rak um i anih hi Jew miphun si. Jew miphun cu a nungmi Pathian pakhat lawnglawng a titu nawlbia pahra kha an cawnpiak bakmi hna i a nungmi kha an si. Kha mah khakha a si i siangngakchia pa pakhat a rak um i mah mi pa cu Pathian a zummi si ti si. Pathian a zummi si i a chim tikah a saya pa nih khan khoi rak ka hmuhsak a ti tikah hmuhsak kho ti lo. Na hmuhsak khawh lomi cu zeicadah a um na ti khawh tiah a vun ti. Tikah khan siangngakchia pa cu pa te nih khan okay sile professor you don't have a brain tiah a ti ti si. Zia brain cu ka ngei lai lo. Brain ka ngei ca pei kan chawnh hna hi ka tuah kho si ka hmuh khawh ṭung lo a ti. Na hmu khawh lo nain ka ngei ko. Oh, professor ma bantuk kha si. Pathian cu hmuh khawh a si lo na ti hin a um kan zumh. Hmuh khawhmi lawng i zumh, hmuh khawhmi lawng i cohlan, hmuh khawhmi lawng in ti si ahcun nang zong kha thluak na ngei lo rak ti ti si. Aw kha bantuk kha si. Kan hmuh khawhmi lawng in nun si loin khan zumhnak nun timi cu hmuh khawh lomi kan zumhmi kan i ruahchanmi kha cucu zumhnak taktak cu si. Bawi Jesuh Khrih nih nannih cu nan ka hmuh, nan ka tongh, nan ka zoh i nan ka zumh e ti thluachuahnak um asinain a ka hmu lo i a ka zummi ca chinchin ahcun zeitluk in dah thluachuah a ngan a ti tikah khan nan ton laimi thil vialte khan hmuh khawh lomi thil tampi um ko lai. Ya ma hihi kan pastor te nih kan nupa nih mu an chimmi hi kan hmuh khawh ṭung lo nan ti ni um lai na khan Bawipa Pathian cu nihin ni ah mit hmuh lo thiang thlarau in a kan umpi tu a si timi te kha mah te kha Amor nu chimmi cungin mu vun chap ka duhmi si. Ka lawm tuk kha vial kha sri sela chun hlan cu ti thaw tak i chawnpiakmi kan nu le nen kan timhlamh piakmi chuncaw kan ei ṭi hna lai i kan chair pastor kut ah caan kan vun chan ṭhan lai.